Mai khangkhat gu kamaobo si phiu kaluan lan, chalad din pabo di yo ya, chiudi. Tia, mai gu past maniang phiubo. Tingwang niura aliutu ladjan thiu makbo niu ringbam then. Hebrew chapter 9 gu verse 27 ga din-e, Men are appointed once to die. Chamai haise sairabo-e. Ja. After that, sibo sai judgment chiubo no. Tingwang ra aliutu ladjan thiubo sai, sailubo sainiu ladjan thiubo no. Chiudi long before we die, aliu saira leng rangmakha ganiu aliura maitu ladjan thiu hao mine chiubo. That is aliu gu kasabo haise. Tien makbo gasuniu-e, kam makbo gasuniu-e, maitu khan kabambo haise. Kam kakim maidungra, lak kakim maidungra sibo-e. Sijeng gasuniu maitu khanjiu bam midulo.